G'uiˬsha bon hkawˇ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 10, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ e ve. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo Shaˍlonˍ hk'aw htaꞈ neˇ ve Behˇhpaˍgehˬ hk'aˆ leh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ hk'aw lo k'ai-oˆ. Oˇ kaˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw sheˍ ve Piˉlaꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ teˇ cawˬ haˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpui leh sheh veu laˇ-oˆ. Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ na nyi laˇ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ leh yawˇ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh, yehˬ miˉ awˬ baˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo Piˉlaꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Piˉlaꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpui ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ hpui ve le tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui aˬ hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ Piˉlaꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ geh sheh veu laˇ leh, Piˉlaꞈ ehˉ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ hk'awˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ taˆ ciˇ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ hehnˇ jaˇ lo suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ leh k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a shaꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le te chehˇ ve, k'o Christmas gaˬ k'o a shu kaꞈ ha lehˬ ve, k'o Christmas k'oˆ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ paw la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, k'o paw la ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh paw la ve cawˬ ve hk'e le. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ leh meuˇ suh ve leh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui December k'o Christmas htaꞈ ngaˬ hui te ve hk'e le, March ha pa leh April awˬ kaˍ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te ve, k'o Christmas k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ cuˇ leh paw la ve awˬ nyi hpehꞈ kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o chaw yaˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve a, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn henˇ laˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ bon kanˉ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, liꞈ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˇ awˇ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to htaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, shehˍ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkanˍ suh ve chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ laˬ ve, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ laˬ ve, lehˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hpanˍ veu laˇ leh teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Chi ve teˇ yanˇ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui leh paw hkuˇ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Laˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh hpeh tuˬ ve awˬ lawn hk'a lehˬ jehˬ leh gu taˍ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, lehˬ, ngaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui va htaw tuˬ awˬ pon va hk'a dehꞈ htaw teh taˍ peuˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ suh tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a leh te leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh meuˇ te taˉ ve kanˉ, ngaˬ hui awˬ taw hkawꞈ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ taw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ ciˇ tuˬ ve piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ leh te teh ve hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ ca sheh tcuh ve, ca sheh tcuh htaˇ jawˇmawˇ loˍ ve k'oˆ laˇ ve, k'oˆ piˇ k'oˆ leh jawˇmawˇ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ leh sheh veu laˇ leh piˉ laꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, kuˬ ve awˬ hkawˇ Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ kuˬ chehˇ ve le. Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw laˬ ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Hk'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo kuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw toˆ la ve Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw laˬ ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon Meˍsiˉyaꞈ laˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw iˉ mvuhˇ htaꞈ maˇ ciˇ ciˇ te leh piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ loꞈ e ve le. Iˉ mvuhˇ ciˇ ve awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai htaˇ ceh tiˉ iˉ mvuhˇ ciˇ ve yoˬ. Aˉ hteꞈ aˉ htaw geh pfuhˇ taˍ leh, te luˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve k'o, iˉ mvuhˇ ciˇ k'ai ve htawˇ kaꞈ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, naˉ virus te leh le, ngaˬ hui a caˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ ve piˉ laꞈ teˇ hpaˍ le ciˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve lehˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon laˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu le, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw moˍ lonˉ chi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hto ji piˇ a ve cawˬ nyaˍ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ k'oˆ ve chaw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aˬ tiˇ chi tiˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ceh tiˉ laˬ leh ca tuˉ tanˇ la ve Oˇ kaˬ lo la ca tuˉ tanˇ la ve pa taw, ca tuˉ tanˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ve le k'oˆ ve chaw, chaw ca g'aw leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ awˬ hkeh aꞈ ceh g'aw nyi kaꞈ le, yawˬ ehˉ awˬ hkeh tiˉ kaꞈ le, 100000 hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ ve. Awˬ hkeh 100000 hpaˆ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ leh tuˉ tanˇ ve k'o, teˇ hkeh ve aꞈ chaw 10 g'aˇ cuˇ ve k'oˆ laˇ k'o le, chaw awˬ laˬ awˬ laˬ hpaˆ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh, tuˉ tanˇ la ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chaw maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve chi lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'o teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon shinˉ nyi တနင်္ဂနွေ Sunday tehꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ nyi hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ha pa lehˬ nyi nyi, awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ Sunday peuˬ htaˇ Monday laˬ ve yoˬ le. Shinˉ nyi peuˬ htaˇ shiˉ peuˬ teˇ nyi k'oˆ ve laˬ ve k'o, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ peu teˇ nyi k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shinˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hkawꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ tehꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo hk'e ceh k'oˆ a ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn hk'aw lo ve teˇ lawn teˇ lawn aꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn le, Liꞈ hpu henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ hk'a biˇ g'a henˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui le 10 20 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ, 15 15 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ peuˬ ve chi, awˬ hk'oˆ meuˇ ceh ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ lawn teˇ lawn nyiˇ nyi teˇ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ k'o shiˉ peuˬ teˇ nyi hk'aw k'ai ve le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 15 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, hpu pa shehˍ hpaˇ hui ve hpu lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, haˉ pui k'aˍ hawˇ shehˍ hpaˇ hui ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Hk'a peuˬ maˇ g'aw le. K'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ e leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve chaw le, shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o paw hkuˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ teˇ lawn yoˬ le. K'o paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ le, aˉ pui k'aˍ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw k'oˆ zuhˆ ehˍ shaˉ tcuh hk'e le, mawˇ hawˇ kuiˬ hk'e le, ceˇ hawˇ kuiˬ hk'e le hpehꞈ ve le, hpu pa kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, bon yehˬ htaꞈ cuˇ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ te caˇ sha jaˇ ve awˬ lawn le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ te caˇ sha jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ ve Awˬ pa ve yehˬ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui awˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ chehˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ leh, le bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve le, ceˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'oˬ ve, hpu pa ve hpu lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caꞈ baˬ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ dawˆ ve, Dawˇ a nyi le, chaw moˍ lonˉ hpoˆ chehˇ ve yaˇ k'o, chaw yuˇ hpoˆ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te piˇ a naˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Hpuˍliˇpehˇ liꞈ deuˇ ehˍ shaˉ hpehꞈ k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon paw hkuˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ la ve naˉ, tsuhˇ cawˇ ve chi hpaˇ tiˇ pehˍ cawˇ ve, chi hpaˇ maˇ teh cawˇ ve tehꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ te ve le k'o, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ ta, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, nawˬ hui te ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh suhˉ jehˬ piˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ htaꞈ yawˇ daꞈ piˇ kehˬ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ beuꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beuꞈ leh nyi ma zuhˆ ve choˬ kaˬ lo ceh tiˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh ca tuˉ tanˇ la ve G'uiˬsha geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shoˍ shaꞈ chehˇ ve hpu pa ve, ceˇ vuiˬ ceˇ hawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, tuˉ tanˇ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'aꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ tuˉ tanˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ tanˇ ve lehˬ, tuˉ tanˇ ve hk'a peu-eˬ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi teˇ nyi htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ le g'aꞈ k'oˍ leh te luˬ leh g'aꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 27 te leh, g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 11 te leh ka naˉ uiˍ ve 13 hk'a gaˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'o, chi shiˉ peuˍ nyiˇ nyi teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve shehˆ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ leh ngeh chaweh g'a k'oˆ ve k'o, chaw awˇ moˍ, chaw awˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ tawˇ pa haˉ laiˉ ceuˬ te leh maˍ piˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 27 te leh 33 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve chaw naˬ gu na-e ve, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ chi hk'e te ve, nawˬ kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e te g'a leh, a shu ve kanˇ paˆ, a shu ve aˬ meˆ, a shu tawˇ piˇ laˇ ve pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ ca na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ, chaw yaˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, oˇ ve yawˇ ve kanˇ paˆ a shu piˇ a ve le k'oˆ na htaˇ, yawˇ k'oˆ daꞈ ve, G'uiˬsha geh g'a ve k'oˆ k'o, htaꞈ ma pa taw nawˬ hui G'uiˬsha geh g'a ve chaw htaꞈ nawˬ hui yawˇ hkawˇ maˇ na le k'oˆ tuˬ ve, chaw yaˇ geh g'a ve ca, chaw yaˇ piˇ a ve ca k'awꞈ k'oˆ k'o, chaw chi ma ma chehˇ a ve, chaw chi ngaˬ hui htaꞈ haˉ pui hpoˆ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kanˇ paˆ hk'aˬ lo g'a ve nawˬ hui maˇ shiˍ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, chi awˬ Saˍduˆkehˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ aˬ moˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 13, 17 awˬ hk'aw lo na la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ aˬ moˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ. Aˬ moˇ maˇ keu cawˇ k'oˆ k'o, chi Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ hpfuhˆ paˍ k'oˆ leh yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh tuˬ te a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ va teh htaw leh na ve hk'e te na ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui hpu pehꞈ k'oˆ ve, hpu piˇ ve yoˬ. Hpu awˬ hk'oˆ a shu ve awˬ ha cawˬ mawˬ le. Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ mawˬ. Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ k'oˆ leh, chi hk'e te yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh luˬ tuˬ hk'aˬ ma te kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ keu cawˇ k'o keu, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve tehꞈ shawˍ k'o, G'uiˬsha k'o G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve. K'o shehˆ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ na ve k'o hk'aw leh, htawnˍ ma na le k'oˆ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ, Saˍduˆkehˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 18 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve Saˍduˆkehˇ chi, Hpaˍriˍsehˇ awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ k'oˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ lonˉ suh ve, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ liˇ cawˬ hk'e awˬ viˉ paˍ lonˉ suh k'o, awˬ viˉ paˍ lonˉ ve awˬ nyi paˍ chi awˬ viˉ paˍ lonˉ miˇ ma g'a heuˆ ve, ca taw awˬ viˉ paˍ lonˉ naˍ baˬ teˇ heuˆ kaꞈ suh ve, yaˇ maˇ cawˬ, a nyiˇ heuˆ kaꞈ suh ve, yaˇ maˇ cawˬ, shehˆ awˇ ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ heuˆ leh, suh ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ-a. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ chi ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ ve hk'aw a shu teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ le tehꞈ na nyi ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ pa taw chi hk'e k'oˆ ve. K'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ htoˉ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ naˇ, yawˇ hui awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ anˇ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o hawˉ hk'aˆ paˍ suh hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma suh k'o yaˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ-a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ yoˬ, mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ na nyi ve chaw le, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shaw aꞈ kehˉ uiˍ ve le ce, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shaw aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ piˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve. K'o k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ, heh puiˉ hk'aw liꞈ, oˉ k'oˍ pui liꞈ, bon maˍ ve liꞈ, ngaˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬliˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ ve awˬliˇtawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi a chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ na ve hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shaw kehˉ uiˍ ve le k'oˆ ve na htaˇ, maˇ shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ puiˉ ve chaw k'o k'oˆ yaꞈ e tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve aˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chi pa taw nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha g'a haꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ teˇ hpaˍ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ g'a haꞈ ve, chi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ chi kaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Oˇ, Saˍ laꞈ nawˬ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ pa haˉ laiˉ maˬ cuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ hui Saˍduˆkehˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hto la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 28 te 32 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh, a pehˉ meuˇ hko te kuiˬ awˬ lo kanˉ ca te-o tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh k'ai ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve, yawˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ k'ai. A shu teˇ g'aˇ le awˬ pa hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ, k'ai ve teˇ g'aˇ awˬ pa hkawˇ na yuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 21 ka naˉ 13 te 46 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, chi pa taw yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ hko te tcuh ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ hko, a pehˉ meuˇ g'uiˬ ca yuˬ tuˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'ai peu ve. Chi pa taw awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve htaˇ, oˇ ve htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai peu kaꞈ tiˇ pehˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ k'ai k'o lehˬ maˇ tiˇ pehˍ laˇ. Hehˉ dawˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ k'ai peu ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh lo tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ hpeh peu kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tiˉ tiˇ pehˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ k'o lehˬ maˇ tiˇ pehˍ hehˉ dawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ peu kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui paw hkuˇ hui chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ leh, k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jehˬ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, 1 te 14 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ leh, hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'a shiˍ hk'a meuˇ daꞈ ve chaw htaꞈ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ k'o heh hk'aw k'ai chehˇ ve, teˇ g'aˇ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ geh chehˇ, heuˆ geh sheˍ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ pa she leh maˇ laˬ laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon hk'e le nawˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ a kaꞈ, nawˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ kaꞈ te maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25, 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve naˉ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ te maˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25, 14 te 30 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ ve 5000, 2000, 1000 piˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ hto piˇ taˍ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 31 te leh 46 hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve htaˇ yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˍ tuˬ ve le. I jaˇ ve chaw htaꞈ ga laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sha hpaˇ lo teh tuˬ ve k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ te maˍ ve, tawˇ pa haˉ chi shehˆ maˬ chaw teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te leh ngaˬ hui g'a gu fanˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ cawˬ ve le. 5000 g'a paˍ 5000 g'a tuˬ loˍ ve, 2000 g'a paˍ 2000 g'a ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ shiˍ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi te maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi maˇ jaˇ le, teˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ le bon maˍ hkawˇ chi suh suh k'ai g'a ve, chi ve awˬ hk'aw leh, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shehˆ taw teˇ taw g'a mawˬ ve. Awˉ taw teˇ taw k'o, shiˉ peuˍ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ hkawnˍ shawˇ paˍ, awˬ hkawnˍ shawˇ paˍ maˇ heˆ, hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh oˇ kaˬ lo ca caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca caˇ ve, oˇ kaˬ lo ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve le. Yawˇ ve naˍ manˇ hawˉ kawꞈ naˍ duˆ, naˍ manˇ hawˉ kawꞈ htaꞈ dawˆ hkoˇ sheˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, chi hk'e te shehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve nyi ve, oˇ ve htaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Ngaˬ g'a suh tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve le. Ngaˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ le, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo caˇ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ Yuˇdaꞈ hkanˍ ve awˬ lawn. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yawˇ hui geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui htawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ hpu piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehˇ yuˬ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve ca jehˬ daꞈ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hpehˇ yuˬ tuˬ ve, hk'aˬ k'awꞈ g'a ca hpehˇ tuˬ ve yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi ca hto la ve pa taw, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, awˬ lawn chi ve hpehꞈ taˍ ve lehˬ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve awˬ hk'aw lo awˇ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o, shiˉ peuˍ shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi le, shiˉ peuˍ awˇ nyi teˇ nyi le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la ve ngaˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon, venˇ awˬ hk'aw yehˬ awˬ na teˇ htaiꞈ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai leh ca gu tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo gaˬ leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e htaˇ caˇ ve le k'o, taˇ vaˇ caˇ ve maˇ heˆ, taˇ hkuiˇ htaˇ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ yehˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon g'a ponˬ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ yehˬ miˉ hk'oˆ shehˍ leh yawˬ ehˉ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui mawˇ htaꞈ pfuhˇ-a leh huˉ-a leh caˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 14 maˬ, ka naˉ 12 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ a htoꞈ ma te le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve pawehˇ caoˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi caˇ k'ai ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh la laꞈ g'awˇ htaꞈ piˇ ve, nawˬ hui awˬ pon g'a loˍ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kawˆ htaꞈ yuˬ leh yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ piˇ ve, dawꞈ chi ngaˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ hk'aw awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ dawˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ teˇ pawˆ maˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve htaꞈ kaꞈ chi Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˍ peuˬ leh yawˇ hui Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Shaˍlonˍ hk'aw k'ai k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ leh jawˇmawˇ pawehˇ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ g'a luˬ tuˬ ve, yawˇ a shu hpeh yuˬ tuˬ ve, yawˇ a shu tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi awˬ maˇ heˆ le. Chi hk'e te tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ puiˉ g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ puiˉ g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ k'oˆ k'o, chi teˇ nyi yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yoˬ, aˬ muˍ teˇ hkui yoˬ, aˬ muˍ shehˍ k'aw hkui yoˬ, yawˇ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ diˬ hk'e le, awˬ diˬ awˬ diˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Kawˆ chi k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ htaꞈ hpeh leh yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve chi htaꞈ ponˬ g'a k'o ponˬ laˇ tcuh ponˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ bon lawˬ ve, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ aˉ leh k'awꞈ la k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh ca k'awꞈ nyi la, awˬ laꞈ hpawˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve bon lawˬ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ ti oˇ ve htaꞈ hto piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpeh yuˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 43 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 43 te leh 50 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ boˆ nu a laˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le k'o, hpeh paˍ awˬ maꞈ yaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ shiˍ ve. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ boˆ k'uˉ tiˍ leh boˆ nu piˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Teˇ nyi le le ngaˬ venˇ hk'aw lo chehˇ leh bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ htaˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ maˇ hpeh la. Chaw hk'awˇ chaw naˆ hpeh ve hk'e yaꞈ nyi nawˬ hui ngaˬ ca hpeh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn chi a, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 51, 52 awˬ hk'aw lo, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ piˍ hpa teˇ hk'oˆ ceh yawˇ awˬ to htaꞈ hawˆ taˍ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ ve teˇ yanˇ, piˍ hpa oˇ ve htaꞈ yawˇ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ k'o nyi te hpaw-e ve yoˬ. Chi ve lehˬ Maˍkuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ to kaꞈ le, yawˇ hpa, yawˇ awˬ to hawˆ a ve hpa, piˍ hpa htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh awˬ k'o nyi te hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ to yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh k'ai awˬ hk'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, paw hkuˇ lonˉ, paw hkuˇ lonˉ geh k'ai Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ kaꞈ k'awꞈ jaˆ k'ai ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Peˍtruˆ g'awˬ hk'aˆ leh g'aˆ hpu bvuhˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, Yaꞈ puiˉ g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ sheh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ leh jawˇmawˇ pawehˇ caˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve htaˇ Peˍtruˆ yawˇ kaꞈ le nyi ma hk'aw le nyi ma luꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma shiˍ hkuˇ leh awˬ baˬ lo g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui ngeh chaweh, ngaˬ hui k'oˆ k'o ngeh chaweh ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, oˇ ve teˇ nyi Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve oˇ ve teˇ haˉ Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ le Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ cehꞈ na ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ca geuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ lonˉ moˉ hawˉ awˬ shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh haw taˍ ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca lo nyi taˍ peuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, shiˉ peuˬ awˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve ngaˇ nyi teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ k'ai leh na nyi ve yoˬ. Liꞈ hpu a ciˉ g'aw gaˇ ve choˬ kaˬ lo le, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ teˇ cawˬ haˉ paw hkuˇ lonˉ hui lehˬ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ geh jehˬ daꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ paˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ paˇ ve, jehˬ daꞈ ve awˬ moˍ Sanhedrin k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ suhˍ chi g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ paˇ ve, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ sheh veu leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ ve laꞈ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ maˇ maˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ. Yawˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo, nawˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ hk'aˬ ma taˍ ve htaꞈ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve pa taw jawˇmawˇ Piˉlaꞈ anˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve a laˬ k'o, shu venˇbaˆ taˍ laˇ k'o, maˇ heˆ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ cawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, venˇbaˆ taˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi ma htaꞈ te tuˬ ve chi, venˇbaˆ taˍ laˇ ve, chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ ponˬ tuˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ jawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ piˇ jaw ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ hpehˇ piˇ laˇ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw moˍ lonˉ chi kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, paw hkuˇ lonˉ hu ve chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkawehˉ ve suh tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai leh, yawˇ htaꞈ hpa nyi naˆ meuˇ ve feuˉ piˇ leh, liꞈ aˉ chuˬ uˉ tcuhˍ te hk'awˆ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'uiˬ guiˇ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ-oˬ, nawˬ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ a nyi k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ guiˇ piˇ ve awˬ lawn, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 16 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh jawꞈ piˇ ve, aˉ chuˬ uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ leh ciˍ yanˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ sheh veu leh laꞈ ka taˆ veu tcuh leh, lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve Gawˇlaˆgawˇtaˆ k'oˆ ve oˉ k'oˆ k'oˆ ve hk'aw teˇ kaˬ lo shiˍ k'ai leh yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ lawn, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 21 leh 41 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ suh ve, yawˇ ve shaˉ cheˆ-oˬ, kanˉ peuˬ-oˬ k'oˆ leh yawˇ shaˉ cheˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ tuˍ kuiˬ te taˍ ve htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh ca lawˬ leh piˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw hk'a leh tuˍ piˇ leh, haˉ pui shiˍ hk'a leh hpfuhˆ hoˆ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaw tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve leh awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ chi hk'e ceh ceh maˇ k'oˆ ve chaw, a suhˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ nyiˇ haˉ shehˆ haˉ g'aˬ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn chi hk'a peuˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ peuˬ ve pa taw, maˇ k'oˆ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, Shehˍ nyiˇ gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi mvuhˇ shawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi, suhˍ nyi k'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi 40 haˉ hk'a leh chehˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, moˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ tawˆ la leh na nyi piˇ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma chiˇ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˆ k'oꞈ e ve Yeˍsuˆ chi lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn tcuh yaˇ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve laꞈ ka yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to leuˆ yuˬ taˍ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hk'a biˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh ciˍ yaˍ laˇ tuˬ ve, tiˉ pehˍ laˇ tuˬ ve, shehˍ nyiˇ gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma ve, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 leh 4 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve nawˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'e le yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, hk'a dehꞈ vawˆ taˍ ve k'o, oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ g'a taˍ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi ve yoˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ. Chi pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ a ciˉ maˍ neˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn paw la ve, yawˇ kanˉ te ve, yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi ve awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ geh ca maˍ e ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tiꞈ hteˇ maˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, pawehˇ te maˍ ve, oˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon g'a paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te ve, maˍ ve sheˆ ve, chaw naˬ gu na-e ve, bon hkawˇ maˍ ve le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ laˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tan yawˇ hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, awˬ lawn chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ, chi ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Liꞈ hpu chi, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ tan, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, le, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh, bawˆ daꞈ leh, yaꞈ daꞈ leh, maˇ heˆ k'o shu g'aˇ ve pa taw hpeh tiꞈ leh tiˉ pehˍ piˇ ve, chi ve awˬ tiˉ pehˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi awˬ yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve maˇ heˆ chi ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˍ daꞈ gaˇ k'o tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ aˉ htaw yuˬ leh paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ ve naˍ paw chaw cheˆ ve le, maˍ laˍ hkuˆ ve naˍ paw chaw cheˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yuˬ leh naˍ paw k'awꞈ te nehˉ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui cawˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh ngaˬ hui maˇ k'oˆ aˉ ve. K'oˆ gaˇ ve, aˉ htaw htaꞈ yehˇ leh, yehˇ ve chaw aˉ htaw laꞈ hk'aw g'a suh tuˬ ve, mvuhˇ naw ma maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ ngaˬ maˇ kuˬ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu hpeh yuˬ leh tiˉ pehˍ ve, shu hpeh yuˬ leh tiˉ pehˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, hpeh yuˬ leh tiˉ pehˍ ve maˇ heˆ awˬ. Taˍ naˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ yawˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve, yawˇ teˇ pawˆ suh ve htaꞈ te leh tuˉ tanˇ ve awˬ liˇ chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkanˍ suh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkanˍ suh ve kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ve chi leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te ve, ngaˬ hui awˬ tan suh ve, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.